สวัสดีครับมาพบกับรายการฝรั่งขี้นกสอนภาษาไทยตอนที่8นะครับวันนี้จะสอนพวกคำว่าตอนแรกต่อไปต่อจากนี้ทบทวนคำว่าตอนนี้สำหรับคนที่ไม่ยังใช้ไม่ได้แต่คนส่วนใหญ่ผมคิดว่าน่าจะรู้จักแล้วตอนนี้แล้วก็คำว่าหลังจากนั้นคำที่ตรงกันข้ามกับคำนี้ก็คือก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วไอเดียนี้ก็เกิดมาจากคนที่มาถามถึงพวกคำว่า firstly secondly thirdly ในภาษาอังกฤษนะครับตามที่ตามจังหวะตอนนี้ที่ผมทำวิดีโอเกี่ยวกับภาษาไทยเรื่อยๆนะครับผมก็จะสอนเกี่ยวกับภาษาไทยไปก่อนนะครับแต่ก็จะพยายามอธิบายเกี่ยวกับคำที่อาจจะใช้ในภาษาอังกฤษสำหรับความหมายนี้คำที่ใช้ได้บ้างนะครับโอเคก่อนอื่นเป็นคำที่ดีมากนะครับก่อนอื่น first things first นะครับ first things first หรือว่า first of all นะก่อนอื่น before other things right ก่อนอื่นก่อนอื่นจะแนะนำคำว่าตอนนี้นะครับเพราะคงเป็นคำที่คนส่วนใหญ่ก็รู้จักกันนะครับคนส่วนใหญ่ most people รู้จักกันตอนนี้ก็คือ now right ตอน has to do with a certain period of time. Thawn has a lot of meanings. It also can mean to spay or neuter, but here we mean about a certain period of time. So tawni is at this time, right? So tawn raek is first or beginning. Okay. Sometimes you also hear people say instead of saying tawn raek, they'll say raek. And also, of course, because it's ra rua and la ling. You will often hear everything just pronounced as law ling. And you'll sometimes hear people say everything is raw rua, but it's more common that everything's pronounced as law ling. So you might hear lag go, right? Oh, well, first of all, whatever, yeah? First of all, or first things first, right, is another way you could say this in English. So I'll put all these at the bottom with the different possible translations, right? So first of all, first things first. For gawn, right? First of all, first things first. And then for tong raek, you could say a lot of things here in English. You could say first. You could say, for starters, you could say firstly as well, right? Now, we'll come back to firstly though, because there's another way to do this in Thai. But if we're doing tong raek, it doesn't work that you can go in Thai, tong raek, tong ti song, tong ti sam, tong ti si. It doesn't work like this. You can't go firstly, secondly, thirdly, quite like this. So I'll come back to that in a second. But I just want to talk about a few things that are basic, that are general connectors, okay? So, often when you're switching paragraphs or going into new ideas, you'd say like ต่อไปจะแนะนำnow or next up, right? To continue on, I will now introduce, right? So ต่อไปจะแนะนำ whatever, right? I don't have any good examples for you at this point, but you could also say very similar meaning ต่อจากนี้. So continuing from here, basically taking it from here, right? You could say maybe so ต่อไปต่อจากนี้ really close. And usually your tajagni, if you're telling a story about something that happened in the past though, and you want to say what happened, so there's a difference, right? If you're telling a story that happened in the past, then you're referring to after that, right? After that, then this, that. So you use tajagnan. But if you're telling something about now, you're giving a presentation, and you want to say, okay, now that we've done this, from this point I'd like to go on, right? You'd say tajagni. So tajagnan, really similar with how you would say, after that, or going, taking place subsequent to that, and going from here, right? So there's similar kind of orientation. Another one would be หลังจากนั้น หลังจากนั้น is just after that, literally after that. So just give you an example. ตอนแรกผมokay. ตอนแรกผมตอนเช้านะตอนแรกผมจะปิดนาฬิกาปลุก turn off my alarm clock. แล้วต่อไปก็จะหรือต่อจากนั้น right after that, because I'm not talking about now, I'm talking about something else, right? ต่อจากนั้นผมก็หลับต่อไปอีก5 นาทีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นผมก็ตื่นนะครับแล้วก็ไปอาบน้ำแปรงฟันแต่ก่อนหน้านั้น but before I go and แปรงฟันแล้วอาบน้ำต้องผ่าเฉาก๊วยออกไปข้างนอกไปขี้ไปฉี่ก่อนนะครับ so right, so notice how I used the gawn to sort of remember that I was going to put some information in between, right? So you can use that to go back, right? Whereas you can say หลังจากนั้น after that, right? So gawn and หลังจากนั้น. Really try and practice. I'm going to say all these at the end. You can try and
really practice your pronunciation with them. But let's get through them first. So we've got ตอนแรกตอนนี้ตอนแรกแรกต่อไปต่อจากนี้ต่อจากนั้นหลังจากนั้นหลังจากนี้ you don't hear so often but you might ก่อนหน้านี้ right before now up until now or ก่อนหน้านั้น up until then right depending okay แล้วก็ก่อนอื่น right first and foremost first things first first of all right and then another one a couple other ones you might have ในที่สุดis basically like finally stressing that something finally did happen, right? Whereas สุดท้ายแล้ว is more like and in the end. The way things ended up really being. Even though things might have been seemed like they were going to be otherwise สุดท้ายแล้ว right? It says in the end things ended up being a certain way. Okay? Whereas ในที่สุด puts the emphasis on the fact that something might have taken a long time. Or it could also be the words for in summary and conclusion. But you could also see like the words for in conclusion, you might say something like จากทั้งนี้สรุปได้ว่า so like from all of this we can conclude, right? sarup is the word for to conclude or also to summarize, but sort of just, you know, to bring together and make a statement about, right? So you can also say it's also for like our so in English. So sarupว่า basically you're saying it's like that, right? So สรุปว่า so when you say จากทั้งนี้สรุปได้ว่าหรือ you could even say จากข้อมูลข้างจากข้อมูลข้างต้นหรือข้างบน right? You might say from this above information we can เราสรุปได้ว่า something like this, okay? We can conclude from this above information we can conclude, okay? So those are the different words that I want to that I've sort of showed you about. So let me just use them in maybe a story. Okay, so I'll go back to the story of waking up in the morning. Okay, so ตอนแรกผมก็ไม่อยากตื่นก็เลย so therefore ก็เลยตีนาฬิกาปลุกดังๆแล้วมันก็ปิดแล้วก็นอนต่ออีก5 นาทีต่อไปนาฬิกาปลุกก็ดังอีกทีแล้วผมก็ต้องตื่นก็เลยลุกขึ้นแล้วก็มีขี้เกียจ to stretch when you're tired มีขี้เกียจหลังจากนั้นก็เข้าห้องน้ำแล้วก็อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ลงไปกินข้าวเช้าแต่ก่อนที่จะกินข้าวเช้า before eating breakfast ก่อนที่จะกินข้าวเช้าก่อนที่จะ right so before being able to do something ก่อนที่จะกินข้าวเช้าได้นะก่อนที่จะกินข้าวเช้าได้ต้องพาเฉาก๊วยออกไปข้างนอกก่อน right ก็คือแล้วหลังจากนั้นขับรถไปทำงานแต่ก่อนหน้านั้นต้องไปเติมน้ำมันอยู่แล้วแล้วก็เช็คเมลที่ตู้ไปรษณีย์ด้วยนะครับก่อนที่ขึ้นรถในที่สุดก็ถึงที่ทำงานแล้วก็ต้องเตรียมการเรียนการสอนสำหรับวันนั้นแล้วก็จริงๆแล้วผมก็อยากจะไม่เป็นไรคือกำลังจะยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งแต่ว่ามันก็จะทำให้มันซับซ้อนมากขึ้นโอเคก็คือหวังว่าตอนนี้พอจะเข้าใจนะครับI hope that everything is kind of understandable at least here. What I'm talking about ตอนแรกต่อไปand whatnot. Like I said, the words will be written down low at the bottom. But in case you want to review the actual pronunciations, okay? So we have ตอนแรก Right? Notice now when you say raek, there's more of a r sound when it's by itself than if you say with another word ตอนแรก. It's almost like a D in there. ตอนแรก There's almost a D in there. Okay, but like I said, you can always just say raek as well, which also means exchange if you actually say it with an L, but it doesn't matter. You can say raek,ตอนแรก, and everyone knows that you mean at first, just as well. Okay, next word is and so we're working with tawn, right? And the next word also taw is to continue to do something, to keep doing something. So taw also means to connect, right? So to continue. So taw by. So two sounds here that are really difficult. So the sound, which Adam and I both have had discussions about this. This is not like, for example, the Russian T, where you're saying.
It is close, but it's not the same. And in both my opinion and Adam's opinion, you need to have more tongue in there, almost like the th sound in English, but with a it's sort of gentleness to it. So is what we think is a more clear sound for taw. So taw. Right? And the next sound is now this sound we actually have in English. Say the word speak. Now say peak. Notice that peak and speak are two different things. I've actually taught this wrong in one of my other videos. But say the word speak and really accent that this is what the bpai sound is. That's really over exaggerated bpai, right? But here you have taw, by, right? Try saying spy. Yeah? Now say spy a little quicker. Spy. Now get rid of the S. Spy. Now you got it. Okay? So see, I'm interested to know if this works for any of you people. I learned about this after I had already practiced the sounds and whatnot. So if any of you are having trouble with this sound, try this and let me know if it works for you. This spy thing. That's spy, then spy, and then by. Now there you go. By. Okay? Great. A couple more words then. ตอนนี้ หลังจากนั้น I will say, oh sorry, actually I want to do this. I forgot how I was going to do this. So fast and slow. ตอนแรก ต่อไป ต่อจากนี้ ตอนนี้ หลังจากนั้น ก่อนหน้านั้น ในที่สุด ก่อนอื่น จากทั้งนี้สรุปได้ว่า สุดท้าย โอเค หวังว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อการออกเสียงและต่อความเข้าใจเกี่ยวกับคำที่บอก มันเป็นการเรียงกิจกรรมนะครับ putting activities in order นะอะไรเกิดขึ้นมาก่อนอะไรเกิดขึ้นมาตอนหลัง right what happened first what happened later okay ขอบคุณครับสวัสดีครับ